da la la ma shiki. Oh ra la ma kata ra la ma su tu di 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 di. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah lama shiku di di da la ma ya. Oh, kuri lama shiku di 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 di. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus, Jesus. Oh, ralama syukuri di di da la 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 ma anda. Oh, ralama syukuri di di da la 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 ma syukuri di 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 di. Amen, amen, amen. Oh, praise you, Lord, praise you, Jesus. Oh, puji, puji nama Nuan Tuhan, kebesai ke nama Nuan. Oh, ketinggi ke nama Nuan Jesus. Haleluya lama syukur di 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 di. Oh nadai Tuhan ti baka nuan. Nuan mah raja ari atas segala raja. Tuhan ari atas segala Tuhan iya ti patut nerima nerima semua puji, nerima semua basa, nerima semua mulia. Oh kami mengagungkan mengagungkan oh ngeninggi ngemesaika. Haleluya nama nuan. Oh Jesus. Jesus. Oh, lama syukur di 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 di. Oh, oh, Haleluya lama sutur lama jaya. Oh, kuri lama syukur di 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 di. Anak nuan. Oh, baka sungai pengerindu. Oh, pengerindu ti ngemenuh ka ati tiap iku anak nuan Tuhan. Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus ina malam tu Tuhan ya sampai kami awak ke sungai pengerindu nuan Tuhan ngemenuh ke tiap iku anak nuan. Oh nadai siku, nadai siku nak ngasai ke pengerindu Allah Apai. Oh uh, pengerindu Jesus ngagai tiap iku bala anak nuan Tuhan. Oh awak ikan malam tu ina malam tu Tuhan kami ngasai ke. Oh pengerindu nuan. Oh yes, oh Lord. Nothing nadai nadai utai ulih dibanding ke enggau pengerindu nuan Tuhan. Oh pengerindu ti cukup semak rapat Tuhan. Oh ti ngasai ke kerendut nuan, ti ngasai ke pemanah nuan. Oh Jesus, terima kasih. Oh come, oh Lord, come and fill us with your love. Datai Tuhan, datai lalu penuhkan kami ngau pengerindu nuan. Oh ngau pengerindu nuan Tuhan. Pengerindu. Oh hallelujah. Every heart. Tiap ati Tuhan, tiap ati, tiap jiwa, tiap roh Tuhan ngasai ke pengerindu Nuan. Ngasai ke pengerindu Apai malam tu Tuhan Jesus. Oh indah bala ti enggau enggau uh, besampi. Oh dini-dini endur baik ba rumah tauka endur bekerja Tuhan. Sida mega ngasai ke pengerindu. Ngasai ke pengerindu. Oh baka ai ti mengalir. Pengerindu Jesus Kristus baka sungai. Sungai ti terus mengalir anyut ngagai pengidup kami. Datai mengalir ngagai pengidup kami. Lalu menuh memenuhi. Lalu ngemenuh ke setiap jiwa. Ngemenuh ke setiap roh. Ngemenuh ke setiap ati. Haleluya. Nadai ati ti kusung. Nadai ati ti ti tusah. Nadai ati Tuhan ti lembau. Tang ati tiap ati Tuhan dipenuh ke ulih Nuan. Tiap ati, tiap roh, trap tiap jiwa dipenuh ke enggau pengerindu Nuan. Oh haleluya. Oh ralamasiki. Oh haleluya lamasiki. Haleluya lamasiki. Baru setiap hari. Kebesaranmu mengejar hadirmu di dalam hidup mengejar mengejar hadirmu menyatakan di dalam hidupku mengejar hadirmu mengejar hadirmu mengejar hadirmu dalam hidupku. Sungguh kudusmu Inilah hadiratmu Hadiratmu Sungguh kudus, kudus, kudus Kuduskan aku Engkau kudus Engkau kudus Engkau kudus Engkau kudus. Semesta Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. To get the touch from the Lord is so real. To get the touch from the Lord is so real. If you draw nigh to Him, He will draw nigh to you. To get the touch from the Lord is so real. Hallelujah. Hallelujah. Jesus is coming, is coming again. Hallelujah. Hallelujah. Jesus is coming again. Teguk nuan Tuhan amat nyata. Teguk nuan cukup balat nyata Tuhan Jesus. Pengerindu nuan. Pengerindu nuan lalu suara. Suara ti ngemenuh ke ati kami. Penuh kau. That overwhelm our heart, oh Lord. No one can explain. Jesus. Nadai leka jaku ulih nelah. Ulih madah pasal pengerindu nuan. Lebuh suara nuan. Suara nuan disebut kau. Wow. Tuhan. It just overwhelmed. Terima kasih. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. I sing out a song. I sing out a song to you, Jesus. In the moment I lift up my hands. I I lift lift my hand to the Lord. Sing. kita. Feel the warmth of His hands. Lalu awak ke kita ngasai ke teguk teguk ya jari ya. As He draw us close to His heart. Lebih ngasuh kita datai semak ke ngagati ya. Ngemai kita semak ke ngagati ya. Lean on Him. Awak ke kita terus nyandiah ngagaya. And let Him speak His love into your life. Lalu awak kia terus berjakuk ke pengerindu ya. Meluah ke pengerindu ya ngagati nuan. His love, His life is in you. Pengerindu ya, penghidup ya, ya nyak bak nuan. And His life is speaking into your life. Lalu penghidup ya nyak ti berjakuk ngagai penghidup nuan. That all your suffering, all your pain, Lalu semua pemedih, semua utai keri tempuh kita will be a shove away. Lalu utai nyak dekat lesap lenyau in His love. Dalam pengerindu ya. So those of you who are carrying the needs of your life, the pain and the suffering, the sickness, come to Him. Lalu sekedak bala kita itu agi ngemak baka penyakit atau ke nama-nama terdemak kita datai ngagaya awak ke pengerindu ya neguk kita. Father, we thank you that your love is so real. Apa terima kasih laban pengerindu nuan cukup balat nyata. Help us, Lord, to sense your presence right now in each individual life. Bantu kami Tuhan ngasai ke hadirat nuan bak tiap-tiap ikut kami. And know that you are a true and living God. Lalu awak ke kami ngelala lalu nemu nuan mahala ta'ala ti cukup aman. And we have a living relationship with you. Lalu kami bisa kawa ti hidup ngau Tuhan ti hidupnya. And help us to continue to really sing from our heart. We love you, Lord. Lalu awak ke kami terus meluah ke hati kami lalu nyebut kami rindu ke nuan Tuhan. Yes, Lord, in moments like this, we want to sing up a song. Ya Tuhan, ba maya ti bakatuk Tuhan kami dekat belagu. We want to sing a love song to you. Kami dekat belagu, belagu pengerindu ngagai nuan. We lift up our voice, we lift up our hands. Lalu kami ngangkat ke suara kami, kami ngangkat ke jari kami. We lift up our hearts to you. Kami ngangkat ke hati kami ngagai nuan. We love you, Lord. Kami rindu ke nuan Tuhan. Amen. Aku kak confirm utai tersebut sharingnya ke Inas panjai kita belagu tu tadi. I mean, I cannot hold it back. My tears just flow. Aku nak boleh nagang air mata saya ke berkerenjui. Ngasai ke oh pengerindu Allah Ta'ala. Indah lagu kita ke dulu tadi ke jakut lebuh lagu suara ya nego hati kita. Baka ai pengerindu ti membanjiri ti memenuhkan penghidup kita. Kita itu asalkan dipenuh, dipenuhkan di dalam pengerindu ianya, di dalam pengasih ya. Lalu di dalam pengasih ya nya ti ngasuh kita semua utai ti asai kedemak kita nya lembuang magang, nadai magang. Nama kebuah laban pengerindu Allah Ta'ala udah ngeluai agi ari semua utai ke ditapik kita. Ya, ngeluai agi ari semua utai ke ditempuak kita. Pengerindu ya. Pengerindu ya cukup balap besar. Haleluya. Kami aku dalam perlindungan Baikku semangatkan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan nuan nyaut kami Tuhan nuan madah aku sigi rindu ke kita. Aku sigi rindu ke kita. Terima kasih ke 25 Disember tu Tuhan. Nya kengingat ke kami Tuhan, nya pengerindu nuan Allah Taala. Nya pengerindu nuan Tuhan nuan ada ke dunia tu Allah Taala. Nuan meri anak nuan Tuhan. Nuan meri Tuhan Jesus datai ba dunia tu. Nya bukti pengerindu nuan Allah Taala. Nya bukti penyelamat nuan ngasuh kami selamat Tuhan. Terima kasih Tuhan ke 25 hari bulan tu Tuhan hari Christmas. Nur kami ngingat ke nya meh pengerindu nuan ti pemadu besai Allah Taala. Tuhan Jesus, thank you Jesus nuan nyaut nuan ninga setiap kami, sampi kami. Hari tadi Tuhan kami ngasai pengerindu nuan bisi bari tu Allah Taala. Lalu nuan madah hari Christmas nya nya meh Tuhan pengerindu ti besai Allah Taala. Pengerindu nuan ke kami Tuhan. Penyinu pengerindu nuan Tuhan. Nuan ti ka ngibun, ti ka nyaga kami Allah Taala, ka ngempuru ke kami anak nuan Tuhan Jesus. Buat Tuhan Jesus, terima kasih ya Tuhan Jesus. Pengorbananmu sungguh besar Tuhan. Pengorbananmu Tuhan tiada tandingnya Tuhan Jesus. Nuan ada ba dunia tu nya dimensia Allah Taala. Di tempat yang sangat tidak terfikirkan manusia dia kelahiran raja kami Tuhan. Sangat tidak pernah terfikirkan Tuhan dia kelahiran raja ke disembah kami Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus awak kami terus ngasai ke pengasih pengerindu awak kami sentiasa ingat Tuhan Allah Ta'ala kami ngaku di dalam kedukaan kami Tuhan awak kami ngelaban dalam nama Jesus. Jesus sudah lahir ke dunia. Meri kami pengaga, meri keselamatan kami. Meri penghiburan ngagai kami ti nyelamat ke kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan awak kami nyerah ke mega Tuhan. Setiap orang yang memerlukan Engkau Tuhan. Kelebih agi Tuhan orang Kristian ti nyambut hari Christmas Allah Taala. Biar perlindunganmu terus bisi ngau kami Allah Taala. Ba seluruh dunia tu Tuhan nuan bisi Allah Taala. Semua rancangan-rancangan ti jai Allah Taala udah dipatah ke nuan Allah Taala. Laban nuan bejanji deka ngelindung deka nyaga kami Allah Taala. Laban kuasa nuan besai Tuhan, kuasa nuan hebat Tuhan. Oh Tuhan dalam oh kekalutan dunia tu Tuhan nuan meri kami satu Raja ti pemadu besai ti ngibun ti ngintu ti nyaga kami. Kuasa Roh Kudus ti enda kala ninggal ke kami Allah Taala. Ku nyerah ke Tuhan setiap orang Allah Taala dalam dunia tu Tuhan ti ngelala ti ngaku nuan nyadi Allah Taala Tuhan. Nuan nyelamat nuan ngayan nuan ayan ba depan sida Allah Taala nuan ngayan ke mujizat nuan Tuhan. Nuan ngayan ke kuasa-kuasa nuan Allah Taala Tuhan awak ke sida Tuhan meda nuan Tuhan Jesus. Bayak ke ari mimpi bayak ke nyengenda Allah Taala awak ke kuasa nuan ayan Tuhan Jesus. Kuasa nuan ayan Tuhan Allah Taala. Orang deka pulai ngagai nuan Allah Taala orang deka ngaku orang deka ingat nama reti Christmas dalam pengidup sida ya Allah Taala. Nadai bisi kuasa-kuasa bukai Allah Taala. Oh ti ulih ngelaban nya kuasa nya mit kuasa nya udah diancur kuasa nya udah dialah ke nuan Allah Taala. Awak ke tiap dalam ati kami Allah Taala kami sentiasa ingat Allah Taala kuasa-kuasa di dunia tu udah dialah ke nuan Allah Taala. Oh Tuhan bisi keselamatan diberi nuan Tuhan ngagai kami di dunia tu Tuhan. Dunia tu kejam Allah Taala dunia tu mengerinsa ke kami Tuhan. Dunia tu Tuhan ngasuh kami tusah Allah Taala. Tang laban nuan Allah Taala Tuhan ti pembela kami Allah Taala ti nang datai ba dunia tu deka nyelamat kami. Ka ngintu kami ka ngibun kami Allah Taala nya alai kami bisi pemenang Tuhan Jesus. Kami besampi ke semua negara-negara baik ke negara ke benung beperang Allah Taala dalam nama nuan Tuhan Jesus. Kuasa nuan saat tu berlaku Tuhan. Mujizat nuan saat tu terjadi Tuhan untuk pembelaan nuan Tuhan. Untuk eh, kebenaran nuan Tuhan Jesus. Ya Tuhan Jesus, kami menuntut kebenaranmu terjadi Tuhan. Kami menuntut kebenaran tidak datai nuan take betul Allah Taala utai take the truth Jesus. Oh kebenaran menyata dan nyadi Allah Taala. Laban nya mesti memenangkan Tuhan, laban kebenaran tidak datai nuan Allah Taala nya yang memenangkan Tuhan Jesus. Kami Tuhan, kami nyadi anak untuk Allah Taala, kami nak giga siapa salah, siapa betul Tuhan. Tang kami Tuhan suruh Tuhan bak nuan Allah Taala. Kami Tuhan minta Allah Taala wak ke pemendar nuan ayan Tuhan Jesus. Pemendar nuan ti menjadi keselamatan ngagai kami Allah Taala. Ngagai setiap orang memerlukan nuan baik bak menua ke berperang Allah Taala Tuhan Jesus ku nyerahkan ke nuan. Dalam nama nuan Jesus satu Tuhan kuasa. Kuasa Nuan berlaku dalam nama Jesus Tuhan. Pembelaan Nuan terjadi Tuhan dalam nama Jesus Tuhan. Mujizat Nuan terjadi Tuhan dalam nama Jesus Tuhan. Oh Tuhan kerja ajian Nuan terjadi Allah Ta'ala. Yes Lord, pembelaan Nuan terjadi Tuhan. Kuasa perlindungan Tuhan. Oh sangat luar biasa terjadi Tuhan. Utai ti nyelai deka terjadi Allah Ta'ala. Oh Tuhan, kuasa Nuan Allah Ta'ala deka diasai. Pertobatan akan terdengar Tuhan. Pertobatan akan terdengar Tuhan. Orang deka ngiga Tuhan Jesus. Orang deka nembah Allah Ta'ala ti kudus ti mulia Allah Ta'ala. Orang deka datai ngagai Nuan Allah Ta'ala. Orang datai ngagai Nuan Tuhan Jesus. Kemenangan Tuhan, kemenangan dalam nama Nuan Tuhan Jesus. Laban pemendar Nuan diayan Tuhan, laban pemendar Nuan diayan Allah Ta'ala. Kami harap, kami percaya Tuhan, setiap kami yang berdoa menyebut Tuhan Yesus Tuhan kami mendapat kemenangan. Ba tempat sida ya Tuhan besampi Allah Ta'ala. Ba dini dini alai sida ya besampi Tuhan. Wow, kebenaran Nuan udah nyata, udah benar Allah Ta'ala. Nuan ti beperang ngagai kami Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami nadai kuat Tuhan. Kami enda ulih ngelaban dunia tang Nuan ulih Allah Ta'ala. Haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Ya Tuhan, agi orang ke agi dalam kegelapan Allah Ta'ala. Orang ti dalam runding ti gelap, orang ti dalam runding ti oh nadai kepastian Allah Ta'ala. Nuan ngayan ke pemendar ngagai sida ya Allah Ta'ala. Ngayan ke jalai, ngayan ke pemendar ngagai sida ya Tuhan. The truth, the truth, Jesus. Ya truth Jesus, ya Tuhan. Pemendar nuan ayan, pemendar nuan ayan. Lebih dahsyat agi ari sebedau Tuhan. Lebih dahsyat agi ari sebedau ya Allah Ta'ala. Laban pengerindu nuan Tuhan majak besai. Nuan deka datai Tuhan Allah Ta'ala. Nuan deka ngumpul kami Allah Ta'ala begulai nuan ba serega Allah Ta'ala. Oh Tuhan saup kami ti agi ba dunia tu Allah Ta'ala. Ta'ala awak ke kami kering Allah Ta'ala. Awak ke kami Tuhan bisi diibun. Bisi nemu sapa pengibun kami Allah Ta'ala. Kami ngelala sapa ke ngibun kami. Sapa ke beperang bagi kami. Sapa ti ngintu kami. Sapa ti nyaga kami tinduk malam. Oh sapa ti meri kami pemakai siang hari Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus awak ke kami ngelala nya Tuhan nuan Allah Ta'ala. Nuan Allah Ta'ala ukai pengering kami ukai dunia Tuhan. Tang nuan Allah Ta'ala Jesus Kristus. Oh awak kami pulai ngagai nuan Allah Ta'ala. Haleluya Jesus kami claim kami claim joyful joyful nuan Tuhan dah datai ba kami. Ba musim tu Allah Ta'ala. Ya joyful Tuhan. Christmas nuan datai Allah Ta'ala meri pengaga. Christmas nuan satu kemenangan Tuhan. Wak kami ingatnya Tuhan, wak kami ingat. Oh Tuhan ampun ke kami Allah Ta'ala, ampun ke bala kami Tuhan. Enti agi Christmas ti nyadi ke pesta dunia Tuhan. Awak ke satu Allah Ta'ala kami tetap besampi, tetap sempat Allah Ta'ala sida ngelala nuan Tuhan Jesus. Sida mereti nak mereti kelahiran nuan Tuhan Jesus. Yes Lord, beri peluang ngagai sida Tuhan. Leda ke sida ya Tuhan. Ingat ke sida ya Tuhan. Thank you Jesus, thank you Jesus. Nuan bisi ba tempat tu. You love us so much. Nuan amat rindu ke kami. Nuan amat rindu ke kami Tuhan. Thank you Jesus. Haleluya Tuhan. Thank you Jesus. Jesus. So strong, so high, so wide, so deep, so strong, your love, so high, your love, so wide, your love, so deep, your love, so strong, your love, so high, your love, so wide, your love, so deep, your love, so strong, your love, so wide, your love, so high, your love, so deep, your love, so strong, Jesus. Thank you, thank you for loving us. Thank you, thank you for loving us. Thank you, thank you for loving us. Amen. Terima kasih ya Tuhan, terima kasih. Nang amat pengerindu nuan balat tinggi. Pengerindu nuan balat besar. Pengerindu nuan balat dalam Tuhan Jesus. Lalu ngagai tiap iko orang ti ngangau ke nuan pengarap sira enak lebu. Nama kebuah nak lebu laban pengerindu Allah Ta'ala. Pengerindu Allah Ta'ala nya cukup balat tinggi besar dalam. Lalu nadai utai ulah magi pengerindu Allah Ta'ala ngagai kami dari tempat digagak ya. Pengerindu nuan cukup balat besar. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus ke pengerindu nuan Tuhan. Lalu bak pengerindu nuan siku ajak ti alai kami nyandia. Bak bak pengerindu nuan siku ajak alai kami ngelempai lalu mangai ke penghidup kami. Lalu bak pengerindu nuan ajak kami berpegai Tuhan. Tiap hari pengerindu nuan terus ngiriang kami. Tiap tiap maya pengerindu nuan terus ngiriang kami. Bayaknya siang, bayaknya malam Tuhan. Bayaknya lebuh maya kami dani atau ke lebuh maya kami tinduk. Bayak kenyak lebuh maya kami di tanah atau ke bak rumah Tuhan Jesus. Pengerindu nuan Tuhan mengkang nyaga, mengkang lindung kami. Oh di kesemak ke baka sayap induk indai manuak te mengkang ngerayuang anaknya. Berkenyak megak pengerindu nuan mengkang ngerayuang kami. Lalu tiap ikut orang ti dirayuang dijaga dikuta oleh nuan dekat boleh pengelikun. Lalu tiap ikut bala kami ngasai ke pengelikun ti datai nuan Tuhan. Laban pengerindu nuan. Pengerindu nuan cukup balat besar. Tuhan terima kasih. Nakak mah pemesai pengerindu nuan. Nakak mah pemesai pengerindu nuan. Lalu awak ke pengerindunya Tuhan Jesus. Yes terus terus datai lalu ngelekai Tuhan. Pengerindu nuan terus ngelekai Tuhan Jesus. Lalu dia orang dekat berduyun-duyun datang ngagai pengerindu nuan ya Tuhan. Lalu dia orang dekat berduyun-duyun dekat ngasai ke pengerindu nuan ya Tuhan Jesus. Lalu tiap ikut sidak ti awas, tiap ikut sidak ti lapal, tiap ikut sidak ya ti oh ti ngenatai kerempung ngagai nuan Tuhan. Nang amat pengarap sidak ya nak lebu, pengarap sidak ya nak lebu. Laban Jesus ti penuh pengerindu dekat ngisi tiap ikut orang ngau pengerindu ya. Nakak mah pemesai pengerindu nuan Tuhan. Haleluya. Oh dalam nama Jesus. Amen. Haleluya. Terima kasih Tuhan ketegak pengerindu nuan ti besainya Tuhan. Nuan udah nunjuk kehadirat nuan ya Tuhan. Semua kami ngasai kehadirat nuan ya Tuhan. Pengerindu nuan bertengah-tengah kami ya Tuhan. Besai mai pengerindu nuan ngagai semua kami ya Tuhan Yesus Kristus. Maya tu ya Tuhan kami dekat bersampi. Kami dekat bersampi Tuhan. Tuhan dekat nunjuk ke pengerindu nuan ya Tuhan ngagai sidak di dalam perang maya tu ya Tuhan. Tunjuk ke pengerindu nuan ngagai sidak maya tu Tuhan. Sidak tingangau ke nuan ya Tuhan, nuan dekat ngelindung sidak ya Tuhan, nuan dekat jaga sidak, nuan dekat nguta sidak ya maya tu ya Tuhan Yesus. Lalu sidak timpai nemu nuan ya Tuhan, nuan dekat nunjuk ke sidak, nunjuk ngagai sidak ya Tuhan, pemesai pengerindu nuan dalam penghidup sidak ya Tuhan. Oh nuan ndak sekali-kali dekat ngelengkak ke sitik jiwa pun lenyau ya Tuhan, tapi nuan dekat mai semua jiwa-jiwa ngagai perintah nuan, ngagai dalam pengerindu nuan ya Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Oh haleluya ya Tuhan, kami bersampai ya Tuhan. Nuan mantai kemuliaan Nuan ya Tuhan. Nuan ngayan kemuliaan Nuan ya Tuhan walaupun di dalam peperangan dan dalam ke kesusahan Tuhan. Nuan dekat mantai kemuliaan Nuan ya Tuhan. Ba tengah-tengah sida ya Tuhan awak ke sida nemu ya Tuhan. Semina Nuan Allah Taala ti deka ngelepas ke sida ya Tuhan. Semina Nuan Allah Taala ti deka nyelamat ke sida ya Tuhan. Ari semua pemedis, ari semua pem pemerinsa ya Tuhan Yesus Kristus. Laban di dalam Nuan bisi kedamaian ya Tuhan, di dalam nama Nuan ya Tuhan bisi pembebasan ya Tuhan. Lalu malam tu ya Tuhan, kami mengisytiharkan ya Tuhan kemenangan Nuan ya Tuhan, kemenangan Nuan ya Tuhan ba endur nya ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, terima kasih ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan, terima kasih ya Tuhan, terima kasih. Laman dua rindu ke sida ya Tuhan, semua sida ya Tuhan di dalam kesusahan ya Tuhan, bahkan bahkan yang mega nuan rindu ke kami setiap ikut kami ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan, terpuji menama nuan Tuhan, besai meh kuasa nuan, besai meh pengasih nuan Tuhan. Haleluya, terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amin. Haleluya Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Oh Tuhan, kami berasai gaga ati. Kami rindu ati. Kami gagit ati. Lalu kami meri terima kasih ke memenah nuan Tuhan. Ketegal pengerindu nuan tindak kalak jauh kami. Ketegal pengerindu nuan tindak kalak ngelekak ke kami. Indah ninggal kami penuan tak sanggup Tuhan. Tajak jauh ni kami lelang kami tesat. Nuan semampai ngiring kami. Nuan semampai nyaga kami. Nuan rindu nuan dekat mai kami pulai baru semak angkai nuan apai. Oh Tuhan, aku bersampi Tuhan. Oh nyerah ke setiap oh ke bala pastor kami hingga jari nuan. Bala elder kami hingga jari nuan. Oh ketuai-ketuai pelayanan hingga jari nuan. Lalu setiap bala raban kami bayaknya besai tuai miak-miak bujang dara. Kami serah ke jari nuan apai. Awak ke perindu nuan terus natak kami Tuhan. Ngau Roh Kudus nuan terus ngiring ngembiang kami Tuhan. Awak kami terus berjalai singkang semak bergulai dengan nuan apai. Oh Tuhan, bakenyak megak Tuhan mulai kami Tuhan hari endur tu. Biar nama utai de kerja kami Tuhan sepanjang hari dekat datai. Nuan seruan dekat ngiring ngembiang kami. Biar lebuh pastor kami dekat berkongsi hari lima Tuhan kau preaching hari minggu Tuhan. Oh biar, biar nama program tergagak kami Tuhan. Nuan semampai dekat ngemujur kia. Lalu pengerindu nuan de ayan ke nuan Tuhan nengas nak utai ke kerja kami apai. Pulai kami rindu tu Tuhan, lebuh kami belelak Tuhan. Dia nuan ke muai semua pengelak terbisik bertubuh kami. Bayaknya ati ti runsiang, bayaknya tubuh ti sakit, bayaknya nama-nama tak kena kol nanggul, tak kena ngirau ngacau barundiang batang tubuh kami. Dalam nama Jesus tanya dah hancur ke nuan Tuhan. Kami dekat ngasai ke pengelikun, kami dekat ngasai ke pengelantang. Lebuh kami dani pagila Tuhan. Kami beri puji, shalom, ngemulia, ngemesai ke nama Tuhan. Terima kasih apa kami di surga. Berkat kemulai kami, awak kami datang dengan selamat ngendur tuju kami. Terima kasih Yesus, dalam nama Apai, dalam nama Anak, Engkau Roh Kudus, kami semua dah bersampai.